Siin Pakri poolsaarel asub üks kohalik kuulsamaid vaatamisväärsusi, pankrannik, järsk, kallas nagu murtud või lõhutud. Ja eks ta samal ajal see pankrannik on nii kuulus kui ka kurikuulus, nii mõnedki uljaspead on jätnud siin oma elu, on kas ise alla hüppanud või hukkunud. Aga paljud võib-olla teist ei tea, et siin selle koha peal jääb meie väikene Eesti kodumaa iga aasta natukene väiksemaks. Kas me seisame ühe põneva koha peal geoloogi jaoks või geoloogia jaoks? Geoloogia jaoks kindlasti, vähemasti Harjumaal, aga võib-olla terves Eestis, sest siin on üks tükike sellist maakoore läbilõiget ja geoloogid on need, kes tahavad silmaga ka palju asju näha. Ja teine asi, miks see on markantne, on sellepärast, et seda järsakut nimetatakse Põhja-Eesti klindiks ja see läheb sinna Ida-Eestisse välja ja paneb sealt edasi kuni Laadoga alla Venemaal. Ja teiselt poolt, kui me vaatame sinnapoole, ütleme Osmussaarel, see klint tuleb nagu mere alt välja ja siis ta paneb Rootsi suunas kuni Öölandi saareni. Nii et see on mingi 1200 kilometrit ja Eestis on teda ka linnulennud 300. Nii et see on põhimõtteliselt nagu kulunud maa? See, mis kõik see mere kallas siin on, see on kulunud. Ja mis seda kulutanud on? See on väga hea küsimus. Seal on 5-6 teooriat on selle kohta ja ütleme viimasel ajal kaldutakse arvama seda, et ta on olnud kunagine suure jõe kulutusala. Ja see suur jõgi võis ta olla umbes 10 miljonit aastat tagasi. Ja see meie Põhja-Eesti klindi osa on siis selle jõe lisa jõe Ürgneva kunagine voolukanal. Ja meile ka see seletus meeldib, et meri üksi ei suudaks seda teha. Ja vanajumal ka ilmselt ei tee meile seda ette ära. No aga siiski, kui me vaatleme siit kalda pealt seda pankrannikut, siis on näha ikkagi, et ta nagu pudiseb. Et see on üks koht kindlasti siin Eestimaal, kus meie maapind jääb aina vähemaks tasapisive. Kui me räägime, et võib-olla see müür on olnud siin suhteliselt peale seda jääaja lõppu enam vähem selline ja kogu aeg siis varisenud tänu sellele, et kivimid on pragulised, tänu sellele, et meil on ju kolm sõpra, eks ju, et tuul, päike ja temperatuur ja vihm ka sinna juurde. Ja selles mõttes erosioon sellistel pankrannikutel on väga kiire, ei peagi meri seda kõik ära tegema. Eks see pank koosnebki pudedatest setekivimitest. Miljonite aastate jooksul ladestunud setetest on siia moodustunud näiteks meie rahvuslik uhkus paekivi. Aga ühtlasi leidub siin musta kilti, ehk peenema nimega graptoliit argilliiti, mis oma uraani sisalduse tõttu paljudes kõhedust tekitab. Me oleme isegi kokku arvutanud, et selles mustas kivimis, mis on siin küll 4 meetrit paks ja kõige paksem on ta seal saartel, 8 meetrit on kõige paksem, mis me teame. Me saime uraani koguseks 6,6 miljonit tonni. See on siis puhas uraan. 6,6 miljonit tonni. Sellega kütaks terve maailma ära 1000 või rohkem aastat. Ei saa pagan. Ja miks me juba ei tee seda siis? Ja miks me ei tee? Aga me tahame nautida seda ka, mis siin paistab praegu. Nii et see paik jääb ikkagi väikeste kivivirnakeste ladumiseks. See jääb väikeste kivivirnakeste ladumiseks aastasadadeks. Seal ei ole mingisugust küsimus. Selge on see, et erilist kohta hindavad ühtmoodi nii turistid, kes siia kivides tornikesi käivad ladumas, kui ka kõrgelt haritud geoloogid. Kuid leidub veel teisigi, kellele Paldiski pankrannik huvi pakub. Mereakadeemia tudeng Artjom, kes õpib veeteede haldamise ja ohutuse erialal, teostab mõõtmisi, et uurida pankranniku taganemise kiirust ja ulatust. Põhiprobleem on selles, et meri iga aasta ründab seda panga ja nagu te näete siin, et kõik see pinnas vajub ja relief taganeb. Aga miks sul Artjom siis see droon nüüd laskevalmis on? Mis asja te sellega teete? See on kõige ohutum viis, et mõõdistada sellised kohtasid nagu pank. Pärast, kui andmetöötlus toimub, siis me teeme nii, et pildid me ühendame kindlate punktide kaupa. Maa pinna peal nagu siis määratud GPS-iga, jah? Jah, just. Kui kaua te olete üldse monitoorinud või jälginud seda rannikut? Jälginud seda rannikut aastas 2015 ja siiamaani. On siis muutusi ka mingid? Jah, lausa mõningates kohtades on pank taganenud 2 meetri võrra.
Liidia, sina oled teinud sellest pankrannikus siin Pakri poolsaares 3D mudeli. Just. Ja samamoodi nende GPS-i punktide ja drooni Ja, sest nad on omavahel seotud ilma nendeta ei saa. Kuidas sa Liidia seda teed? Võtad arvuti ire, mis sa siis lahti võtad arvutist? Ja, kui meil pildid ja punktid on juba mõõdetud, siis jätkub kontoris ja siis laeme pildid arvutisse, punktid samamoodi arvutisse. See on siis mingi väga spetsiifiline programm. Ja siis käib, otsime siis pildi peal ja sama punkti, nagu mis on mõõtnud ja siis ühendame neid. Märkime, et see mõõdetud punkt on pildi peal on see sama koht. See programm siis kohe nagu ise näitab ära, kus muutus on toimunud? Me saame seda märkida ka erinevalt, kas me tahame vaadata muudatusi, kui palju, kus kohas. Et jälgida edaspidigi panga muutumist, jätkavad tudengid mõõtmisi igal aastal. Artjom seab üles tahomeetri. Aga mida see tahomeeter siis... täpsemalt mõõdistab. Tema mõõdab just kaugused laseriga. Kaugus laseriga, jah. Kui ma tahan sellega alustada mõõtma, ma pean enne teha nii, et see instrument saaks aru. Ta on just Eestis. Sellepärast meil on GPS olemas. Nüüd võib panna kontrollpunktid just selle drooni jaoks. Need peavad olema konkreetselt ikkagi määratud, et need üles leiate pärast need punktid. Just. Esiteks nad on küll GPS-is vist jäävad mällu, eks ole, mälu sisse, aga siin ütleme maastikul tuleb siis leida mingisugune koht, mis on ka ülevalt drooni pealt siis jälgitav, jah? Just. See on selline üks raua tükk siin, ilmselt juba ma ei tea mis ajast maa sees, mis noh, ütleme, lähimaate aastate jooksul tõenäoliselt siit mitte kuskile ei nihku, et see on mõõtmiseks. Väga hea koht, nii. Nii, vajadan nuppu. Ja ongi punkt olemas. Nii, laseme siis selle drooni õhkusit, mis hakkab meie pankrannikut mudeldama.